kuäär Afghanistan cɛ rɔɔdɛ bar. Taliban mi ci tekɛ rundɛ 22 cɛ ben dee woc. Taliban kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ŋot ɛ ka̱n juɔc kɔam kɛ kɔr run 21 tëë ci wä. Taliban ci kɛn mɛn, ci kɛn kɛ nhök ɣöö dee kɛ gua̱r, ci kɛn mɛn nhök ɣöö dee kɛ tekɛ kuäär, kä ci kɛn gaat, ci kɛn nhök ɣöö dee kɛ wä duŋ gɔ̱rä. Ruecdiɛn kɛɛliw ɛ ruec mi wä kä Kuran kiɛ Sharia law. Lar kɛn ɣöö to bi nak i̱ jal kɛ ŋuɔ̱t Muslim. Ɛ kɛn ɛn täämɛ kɛ gua̱a̱th cakɛ ben dee wec ɛ jɛn ɣöö ti diaal bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p naan guic ni yɛ. Lan mɛn jɛ ɣöö täämɛ mi ci Taliban mi cikɛ wä ben dee wec. Kä juɔcɛ kɛn ɛ ji̱ Amerika kɛ kui̱ kɛ ɣöö mëëdan cikɛ naath kɛm cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛn täämɛ mi cikɛ luny jɔk bi kɛn la̱t ni mi cikɛ mëëdan. Kɛ ɣöö kɛn kɔr run 20 ti tekɛ dɔɔr. Kä la lät kɛnɛ ɛ kɛn ni naath thilɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ. Ɛn täämɛ mi cikɛ ben ŋɛ̈ni ɣöö to bikɛ ni la̱t ɛ jek cikɛ ni bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ca lar ɛ kuäär Taliban ji̱ ben dee wec. Cɛ lar ɛ ɣöö to thilɛ mi ce̱tkɛ nɔ. Mɛn bikɛ wä dhil gɔ̱rä, mɛn bikɛ lɛt, ɛn lat ɛ go̱o̱r raan dɛr ɛlɔ̱ŋ bɛ jek. Kä lat mɛn Afghanistan jɛ ɛn ɣöö nɛy ti la kɛn kac la kɛn a lat, ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn a lar. Cäŋ lat kɛn ɛ ŋotdɛ ɛ kac. Kɛ gua̱th ëë ba Taliban ba jɛ juɔc rɛy ruec kä wec Afghanistan kɛ gua̱th ëëdan. Kɛn cikɛ mëë la cual kɛ 9/11 ci kɛn ɛ lat. Mi ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2001 ëëdan, kɛ naath ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë ci kɛn a ɣɔ̱th ɣöö tɔ bikɛ Bin Laden, bi kɛn a go̱r pɛt dee wec kä Bin Laden a gua̱n tɛɛr Amerika. Cu Amerika jɛ go̱r ɣöö tɔ bɛ kɛ juɔc dee wec. Mëë ci kɛn lo̱k ɣöö ŋun kɛn Bin Laden kɛ ɣöö cɛ rɔ tɔw rɛy wec kä Taliban kiɛ kä Afghan, cua go̱r ɣöö tɔ ba kɛ juɔc raar. Mëë ca kɛ juɔc raar ji̱ Amerika, cu kɛn rɔ̱diɛn, cu wä moc kɛ wec rɔ̱diɛn. Cua ram mi ji̱ di̱t mi la kuäär Afghan mɛn kualɛ joc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cua jɛ cu la̱th wi̱i̱ kɔam. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan ɛn ci rɔ lat ɛn ɛmɔ. Ɛ kä kuäär Afghanistan ɛn da̱a̱n ɛn ca joc dee wec kɛ jɛn juɔk ɛ pay wä. Jɛn mɛn ca ji̱ kɛ la riɛkdɛ, jɛn kɛnɛ naath kɛnɛ kɛ la lɛr ɣöö jiɛn naath. Cɛ muɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ rɛy nhial cɛ rɔɔdɛ bar. Ci naath ti ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ in guɔ̱ɔ̱mɔ ci rɔɔdɛ cɛ jiɛɛk. Ɣöö jɛn bɛnyɛ naath tin kɔn tin kuɔlɛ ruac bɛnyɛ kɛ piny. Cɛ ŋɔw lɛr kɛ lɛr ɣöö to̱ ci naar ɛ bar. Ci dee ni American ti dee wec bä kä Afghan tin gaŋ ɛna, ci kɛn mec diaal tin di̱t kɛnɛ thurbiɛli diaal ci kɛn kɛ ba̱ny piny, ci nɛ diaal loc kä America. Mɛ loc na jɔk kɛ jɛ, wa lar jɛ wä lo̱k ɣöö to̱ dee riɛm derɛ lɛ lo̱ny ɛn guamɛ. Ca Taliban kɛnɛ dee jɛ kɛ li̱w ca kɛ cu jakä ɣöö to̱ bikɛ ben dee wec ɛ thil ko̱r. Jɛn ɛmɔ ca lat ɛmɛ. Cɛ tɛt ti ŋuan ti ci wi̱c jiäkä kɛ cäŋ ëëdan ëë bikɛ dee kɛ jɛ. Cɛ tɛt naath ti ŋuan ti yiëëkiɛn ti kɛ tɛth nhial. Ɛn guɔ̱mɔ ko ci naath tin la cual kɛ civilian kiɛ ji̱ da̱a̱ wi̱c ni tin kɔn tin ca dee ni ko kɛn ci puɔ̱nydiɛn cɛ dual ci kɛn ɛ go̱r wä bikɛ rɛy nhial bi kɛn ɛ kuäth. Ci ri̱wdiɛn ca la rɛy nhial kä United States Army min kulɛ te rɛy wec kä Afghans. Cɛ ca kɛ naŋ nɛy tëë kɔn ko jɛn cɛ ri̱i̱l cɛ tëë nɛy ti ci kɔn nhial kä kɔt kɛ rɛy nhial. Mi rɛy nhial rɔɔdɛ barɔ cɛ wä nhial ci nɛy ti tɔ̱tɔ̱ ci kɛ wä pɛn. Ram a pɛn ci ni kɛ di riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn kulɛ thi̱n ɣöö dee kuäär derɛ nɛ kɛ derɛ ka lɛr lɛr ni ɣöö jiɛn naath. Nɔmɔ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ci naath kulɛ thiec inɛ kä kɛn Taliban in täämɛ mi cikɛ ben dee wec. Bikɛ naath bi kɛn kɛ pälikä. Ci kɛn mëë jiäk ca cäpä kɛ ci kɛn bi nyɔk kɛ mi loc kɛn ɛ thi̱n. Kiɛ bi kɛn ɛ col. Ca lar ɛ kuäär Taliban bä ɛ nyɔk ɛn ɣöö kɛn ti diaal ɛ ti tëë ci rɔ la̱a̱t ɛn täämɛ ci nɛy bi lɛ lan kɛ bi nɛy go̱r ɣöö tɔ bi wec. Bi nɛy ɛ go̱ri, bi nɛy lat kɛ mal, kä bi nɛy nuŋ ni mal rɛydɛ. Bi nɛy ti ka̱n lan wal, bi nɛy kɛ lat, bi nɛy diaal ɛn kɔn go̱r kɛ freedom, bi kiɛ luaar, bi nɛy kɛ jakä ɣöö tɔ bikɛ te thi̱n. Lar kɛn ɛn ɣöö kɛn dhɔl dul gɔ̱rä diaal tin te gɔ̱rä cikɛ rɔ dee bar, kɛ ɣöö thil nɛy ŋuk kɛ kɛ. Bikɛ gɔ̱a̱r kɛ wec ɛmɛ wecdiɛn. Bi kɛn dul gɔ̱r in bi kɛn a la̱t, kä bi kɛn mɛndan go̱r kɛnɛ, bi kɛn a la̱t. La̱t kɛn ɣöö kɛn lät diaal tin go̱r kɛn, kɛn nɛy tin te dee wec bi kɛn kɛ jek. Mɛn dɔ̱diɛn ci mɛn ɛ lar ɣöö to nɛy ci nɛy go̱r ɣöö to ba nɛy guic piny. Ɛ ɣöö ba lät kä ba ka̱m wuni i̱ kokɛ kɔn mɛn ci nɛy go̱r nɔmɔ. Kokɛ gua̱th mi bɛr cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö la Taliban ci kɛn lät ci kɛn ka ka̱m mɛn. Ɛ kɛn ɛ moc ni tha̱a̱ŋ nath kɛ lät. Dee ni tuɔɔk wä cɛ mɛn ca lar ɛ kɛn commander kɛn ɣöö to thilɛ ram mi ba guic jɔ̱ɔ̱r nɛy diaal ba kä pa̱a̱r. Mɛn cu mɛn wuni lar jɛ ɣöö kä Sharia law kiɛ kä Muslim rule in daan tëëkɛ thi̱n kiɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Ɛ wa ciɛ kɛɛliw cɛ bi cuɔ̱ŋ nhiam naath kiɛ thilɛ mi di̱i̱t bɛ lat. Ɛ go̱o̱rɛ wec kä Taliban mëë daan mëë tëëkɛ thi̱n kɛn Taliban mëë ka̱n ni joc nɛy diaal. Ca music ca go̱r ba liŋ, ca movie ni ca kɛ guic. Thilɛ mi di̱i̱t mi lat kɛ ci kɛn a nhɔk ɣöö lat kɛ ti kɔ̱kiɛn. Mɛn duël gɔ̱r kä bɛ ca na nhɔk ɣöö dee na gɔ̱a̱r. Ɛn nɔmɔ a wa ci ciaŋ cɛ jiɛɛk ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ cuut. Kɛ gua̱th ëëdan ëë cikɛ jiɛn ci Taliban ni mëë ca kɛ joc cikɛ wä dɔɔr. Ɛ wa wec cɛ lɔ tekɛ freedom mi di̱i̱t ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ gɔ̱a̱r ci mɛn ti ŋuan kɛn cikɛ ŋuak ci kɛn a ŋa̱c. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ moc kɛ mi cɔal i̱ luaar. Thilɛ mi lɛ kɛ lɛ kɛp ca kɛ pön duël gɔ̱rkä kä ca gaat ca kɛ pön duël gɔ̱rkä. Kɛ gua̱th i̱ Taliban mi tëë dɔɔrɛ kɛ kä run i̱ 20 ti ɛn Taliban i̱ pa̱nykiɛn lar kɛn ɣöö to̱ gaat kɔ ŋi̱i̱c nɛy kɛ bä rɛy duaar gua̱th i̱ ti nɛy thi̱n. La kɛn kä dɔɔr i̱ ŋi̱i̱c kɛ lo̱ŋ i̱ kɛn kɛ pɛm ti la kɛn ka gɔ̱r la kɛn ŋuani a gɔ̱r puɔ̱ny pɛm. Ca lar bɔn ɛmɔ ɛ wa kɛn ku kɛn go̱r i̱ wei mi bi kɛn wi̱c naath bi kɛn jiɛɛkä. Kɛn ŋuɔ̱tkiɛn ɛ jɛn ɣöö thilɛ ciek mi go̱r kɛ bi lɛk nɛy diaal bikɛ yi̱k jal kɛ bieyni ti kum kɛnɛ wi̱i̱kiɛn. Thilɛ ram ba muk kɛ freedom. Ɛ kɛn mɛn ca lar ɛ Sharia law ɛ jɛn ba go̱r jɛ mɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ba go̱r go̱r kä gɛr mɛn ci kɛn ɛ lar. Nɔmɔ ɛ jɛn daanɛ tuɔɔk ɛn tɛmɛ. Ɛn Taliban ɛ kɛn naath nɛy diaal ɛn kɔn in ci Afghan ci kɛn ɛ kɛp ɛ tɛk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn ti dee wec ɔ kɛ kɛn ɛn tɛmɛ ɛ kɛn rial kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɔn. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk rɛy wec kä Afghan kɛ mɔ.